Nasaba engka toje tu tau nakennani sekke, tapi de namelo mangaku nakenna. Tori tauwe mi natunju makkeda, "Iyanami tu nakenna sekke, iye di bangsanana nappa 10 hetto galu. Depa nakennaki sekke." Turi naseng de, hati-hati ki jamaah dimuliakan Allah. Makanya engka yaseng sekke, engka yaseng rekke, engka yaseng lekke, engka to yaseng wekke. Hampir sama ini. Yasengnge sekke itu ada perhitungannya. Kemudian lekke, yasengnge lekke pannau-nau. Engka to yaseng wekke, kega yaseng wekke hadirin sekalian, melomi mabbere sekke, benena mi narea. Kalau suami kaya, kemudian suami kasih zakat kepada istrinya, boleh atau tidak? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallahi wa bihamdih, adada khalqih, wa ridha nafsih, wa zinata arsyih, wa midada kalimatih. Wassalatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulullah, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Bapak Ibu, hadirin hadirat, seluruh jamaah salat maghrib, mammuare simata engkaki namasei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sininna pappujie nappunnaiwi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbul Alamin, Puanna sininna alangnge. Puang iya simata mparengngekki alomoang, gangkanna pada malomo ri seseta pegau'i parentana Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyatu parentana Puang Allah Ta'ala terkadang matana-tana ijama, marejjing-rejjing ipegau dibanding parentana punggawata. Iyakko punggawata suroki, bosta parentaki, malemma ijama, maringang ipegau. Tapi ko Puang Allah Ta'ala suroki, matana ijama. Aga saba'na? Nasaba iyakko punggawata suroki, punggawata parentaki, mannessa assele'na. Iyatosi narekko Puang Allah Ta'ala suroki, de nannessa assele'na. Jokkaki lao masigi'e, Pak, aga itiwi? Sujjadang. Iyakko lisuki, aga tabawa lisu? Sujjadang mato. Okko di monro kuttiki, jamaah dimuliakan Allah. Tapi alhamdulillah, jamaah Masjid Nur Tarbiyah dan seluruh jamaah tim Armada Safari ini sangat luar biasa, teppe narikki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Bapak Ibu, kita harus selalu berdoa kepada Allah. Turi illau doakki, jamaah dimuliakan Allah. Mudah-mudahan turi mattette'i teppe'ta, mattugangkengi teppe'ta, gangka kita meninggalkan alam ini. Makanya, untuk memudahkan doa kita diterima Allah, maka engka tellu agaga tapasigabung. Satu, berdoa. Dua, didoakan. Tiga, mendoakan. Kira-kira ko tellue kega idi tajama. Terkadang kita ini hanya selalu berdoa, tapi kita tidak pernah didoakan, apalagi mendoakan. Mulai malam ini harus kita satukan ini. Berdoa, didoakan, dan mendoakan. Contoh misalnya, ketika kita ingin kuat berjamaah, kita selalu berdoa kepada Allah, "Ya Allah, berikan saya kekuatan untuk selalu berjamaah di masjid." Itu doa kita. Kemudian suruh orang untuk mendoakan kita agar kita selalu kuat berjamaah, suruh orang doakan ki. Dan yang ketiga, kita harus mendoakan orang agar orang itu kuat berjamaah. Saya yakin, yeko tulle passiddie, berdoa, didoakan, dan mendoakan, maka saya yakin dan percaya doa-doa kita mudah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam Al-Quranul Karim, ada dua tiga ayat di dalam Al-Quran yang selalu beriringan. Yang pertama, "Atiullaha wa atiur Rasul." Ini selalu beriringan. Makkedai to panrita rioloe, ayat de nassarang sitonra, jamaah dimuliakan Allah. "Atiullaha wa atiur Rasul." Yang kedua, "Anishkur li wali walidaika." Yakko engka ayat tabaca makkada "Anishkur li", maka insya Allah lanjutanna "wali walidaika". Syukuri saya, kata Allah, dan syukuri kedua orang tuamu. Jadi Allah tidak pisahkan antara dirinya dengan orang tua kita. Kemudian yang ketiga, "Aqimus shalah wa atuz zakah." Dirikan salat dan tunaikan zakat. Ketiga poin ini, Bapak Ibu, tidak mungkin kami mampu membahas satu per satu dalam waktu yang terbatas ini. Maka yang insya Allah kami akan bahas pada malam ini adalah poin yang ketiga, tentang salat dan zakat. Aqimus shalah wa atuz zakah. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro agamata idi, dalam hal ini agama Islam, itu didirikan atas lima perkara. Nomor siddi, sahada. Yang kedua, sempajang. Yang ketiga, zakat. Yang keempat, puasa. Dan yang kelima, haji. Inilah rukun Islam. Di antara rukun Islam ini, engka dua rukun agamata mappake sara. Bettuangenna iyepa nawaji ri seseta pegau'i ketika memenuhi syaratnya. Ketika tidak penuhi syaratnya, maka de to nawaji tajama. Amo de tapegau'i tabate, de to gaga masalah. Nomoro siddi, hajjie. Aga syaratna hajjie? Mampupi. Yako de to tamampu, de nawajiriki hajji. Namo de tahajji tamate, de to tamadosa. Iyami tamadosa, narekko mampuki hajji, na depa to hajji, jamaah dimuliakan Allah. Ini yang pertama. Yang kedua, rokonna agamata engka syaratna, iyanaritu sekke'e. Aga syaratna sekke'e? Yakko genne'i waramparangnge sipassekkereng, nappa tu waji. Yakko de'tona genne waramparatta sipassekkereng, de'tona wajiriki sekke. Amo de tamappassu sekke, de'tona marigaga. De'to tamadosa magai, de'pa nagenne waramparatta sipassekkereng. Tapi ko genne'ni waramparangnge sipassakkareng, na de'na ripassu sakke'na, makkasolang lopponi jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe maraja, siaga eganna penghasilan nakennai sakke dalam per tahun, hadirin sekalian. Tabe, penghasilan dalam 1 tahun ketika mencapai harga emas 85 gram, wajib nitu tapassu sakke'na. Siagero angke'na ulawengnge ko 85 gram, taroni to makkeda supaya makanja irekeng, idi pa matu lo makkutanangngi ko pabbalu ulawengnge. Taro to makkeda 1,5 juta 1 gram. Contoh ini. Yakko 85 gram, itu dikali, jamaah dimuliakan Allah, 85 gram kali 1,5 juta. Berarti kurang lebih 127,5 juta. Jadi seluruh penghasilan yang mencapai 127,5 juta itu kena zakat 2,5%. Makkeda ero pegawaiye, "De'na tu nakenna ka iya, ka siaga jitta suleng, naseng 5 juta." De' nakennaki, karena kalau dikali 1 tahun kan 60 juta. Jadi de' nakennaki. Tetapi yang menjadi masalah, tania iyaro bang irekeng. Pekkoni ko engka tokota, pekkoni ko engka usahata laing, pekkoni ko engka dangkangetta, jamaah dimuliakan Allah. Intinya di sini, seluruh usaha penghasilan, baik dari PNS, usaha dagang, pertokoan, dan seterusnya, itu semua, Bapak Ibu, ipasitamba-tamba manengngi ketika mencapai 127,5 juta, sesuai dengan harga emas 85 gram, maka itu kena zakat. Nakennai sekke, jamaah dimuliakan Allah. Siaga sekke'na? 2,5%. Iyako ulaweng, siaga eganna ulaweng nakennai sekke? 85 gram nakenna sekke. Narekko ulaweng pakeang, ipakemi ko engka acara-acara botting, acara-acara pernikahan, hanya berupa perhiasan, bukan barang dagangan, bukan barang investasi, Bapak Ibu, maka zakatnya ini satu kali. Cicemmi passu sekke'na iye. Siaga sekke'na? 2,5%. Jadi ko engka, Bu, ulawetta ko bolata mencapai 85 gram, maka itu keluar zakatnya 2,5%. Ya ko tapake ko engka acara, engka botting dan seterusnya, cicemmi nakenna sekke. Tetapi kalau emas itu adalah barang investasi, bukan hanya berupa perhiasan, maka jumhur ulama mengatakan setiap tahun harus dikeluarkan zakatnya 2,5%. Uparingerangiki ye. Tapi aja takkalengi. Nasaba engka toji tu tau jago akkalenna. Akkalengi sekke'e. Pekko carana makkalengi? Loi jo makkutana, "Pak Kiai, siaga jero eganna ulaweng nakennai sekke?" Makkedai Pak Kiai, "85 gram nakenna sekke." Jokkani lo Pasa Pangkajenne, atau jokka lo Pare-Pare melli ulaweng. Siaga ulaweng nelli? 84 gram sitengnga. Macca ladde iye. Iyena yasengnge napolitiki sekke'e, napakurangi sitengnga kaca. Magi napakurangi sitengnga kaca? Supaya de' nakennai sekke. Ka ko genne'i naseng 85 gram yelli, nakennai sekke. Terpaksa napakurang. Nakenna ga sekke? De' nakennai, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana melo upapahangiki e. Aga melo upapahangiki, Bapak Ibu? Aja lalo tametau nakenna sekke. Aja lalo tametau. Magi, jamaah dimuliakan Allah? Nasaba narekko nakennai sekke waramparatta, berarti mampuki. Iyami nakenna sekke tauwe ko mampui. Iyako utanaiki makkeda, kega talebbireng mancaji tau mampu, iyarega mancaji tau de namampu? Pasti melo manekki mancaji tau mampu. Yakko mancaji tau mampuki, ingat, harus mengeluarkan zakat, tidak boleh tidak. Makanya jemaah dimuliakan Allah, saya sampaikan, aja lalo tametau nakenna sakka. Justru harus millau doakki ri Puang Allah Ta'ala bara nakennaki sakka. Pabbuka dalle iya. Jadi salah satu cara membuka pintu rezeki Bapak Ibu, ellau doakki idi de'e nakennaki sakka. Ellau doakki idi de'e nakennaki sakka, sarekkuammengngi nakennaki sakka. Banyak sudah kejadian, hadirin sekalian. Barakka'na paddoangenna ri Puang Allah Ta'ala untuk nakenna sakka, alhamdulillah, diberikan harta oleh Allah. Iyarengngi warampara ri Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Karena doanya melo ladde'i nakenna sakka. Makanya saya sampaikan sekali lagi kepada seluruh jamaah, bagi Bapak Ibu yang tidak wajib zakat, de' nakennaki sakka, jamaah dimuliakan Allah, karena waramparang belum sampai nisabnya, maka berdoaki kepada Allah agar Allah memberikan kita kemudahan, kemurahan rezeki sehingga weddikki mappasu sakka. Itu doa kita, jamaah dimuliakan Allah. Kemudian, bagi Bapak Ibu yang sudah mengeluarkan zakat, alhamdulillah, setiap tahun kita sudah mengeluarkan zakat, tapi ero sakketta Bapak Ibu cedde'mi kasi, taccedde'mi sakketta. Maka kita berdoa kepada Allah, "Eh Puang, pamegaiwi sakkekku." Minta kepada Allah agar kita zakat oleh Allah untuk mengeluarkan zakat mega, jamaah dimuliakan Allah. Magai pena mega sakketta, pena mega waramparatta. Contoh, zakat kita cuma 2,5 juta. 2,5 juta sakketta per tahun, berarti penghasilan kita cuma 100 juta. 100 juta dikurang, dibagi 25%, berarti 2,5 juta. Minta kepada Allah, "Eh Puang, paggennekengnga 25 juta." Mega ladde kasi to mai wale sakka po, na cedde'mi sakkakku, minta kepada Allah. Kita minta 25 juta. Kalau natarimi Puang Allah Ta'ala paddoangetta, ternyata sakketta menre'ni sakketta untuk tahun ini, misalnya 2025 ini, menre'ni sakketta 25 juta, berarti pendapatan kita per tahun sudah mencapai 1 miliar, hadirin sekalian. Tahun depannya minta lagi, "Eh Puang, paggennekengnga 100 juta. Paggennekengnga Puang 100 juta sakkekku." Kalau doa kita diterima, diijabah oleh Allah, ternyata zakat kita tahun depannya meningkat sampai 100 juta, maka penghasilan kita dalam per tahun sudah mencapai 4 miliar, hadirin sekalian. Coba kita bayangkan ya, Pak. Makanya tomatoakku engke hadir, ello doakki ri Puang Allah Ta'ala na mega sakketta. Aja lalo tametau ku sekke'i, jamaah dimuliakan Allah. Yang menjadi masalah sekarang, mega ladde tau sudah wajib zakat, tapi dia tidak merasa wajib mengeluarkan zakat. Ini yang bahaya, Pak. Makanya saya sampaikan kepada jamaah, mega ladde tau matu ku akhirat masessa. Aga sessete, hadirin sekalian, persoalan sekka. Zakat ini, hadirin sekalian, adalah hutang, Pak. Inrettu itu sitongenna yasengnge sekka, jamaah dimuliakan Allah. Makkinrekki tu narekko de tapassui sekka waramparatta. Ingat, engka tau mate. Mate, hadirin sekalian, tapi de'gaga inrenna. Sekalinya nanti di akhirat ditagi, jamaah dimuliakan, ternyata dia punya hutang, hadirin sekalian. Hutang apa? Hutang karena tidak mengeluarkan zakat. Hati-hati, hadirin sekalian. Itu yasengnge inreng, tabe, taddampengi kai. Nabitta sallallahu alaihi wasallam, engka nengka wettu Nabitta isuro massempajangi seddi tau, de namelo Nabitta massempajang. Magai, ternyata ero to matewe engka inrenna. Jaji Nabitta de namelo massempajangi tu tau engka inrenna. Maga meni nassempajang ko Nabitta, engka mana tau mangaku, makkeda, "Iye, iya Puang pajai inrenna ero tauwe," nappa melo Nabitta massempajangi. Kemudian, orang yang mengaku bayar hutangnya orang yang meninggal ini, ternyata duangngesso meni. Duangngesso meni jamaah dimuliakan Allah, purana mangaku nappa lo maja inrenna iyaro. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iya mana essoe napaja mapella kuburu'na. Iya mana essoe napaja mapella kuburu'na ero, artinya orang yang punya hutang meninggal jamaah itu diazab di dalam kuburnya jamaah dimuliakan Allah. Duangngesso meni purana mangaku, nappa lo majareng inrenna ero tauwe, makkeda Nabitta, mappammula essoe na de'na namapella kuburu'na nasaba nappai muajarengngi. Kau sudah mengaku 2 hari yang lalu, kamu tidak langsung bayar. Makanya hari ini baru kau bayar, makanya hari ini nappai paja mapella kuburu'na. Bahayana tu pale narekko engka inrenna to mate, hadirin sekalian. Makanya jamaah dimuliakan Allah, aja to coba-coba minrengnge. Iya, hindari ini jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang namanya ini minreng tomatoakku yang ke hadir. Sininna tomatoakna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke hadir. Tabe maraja, saya kembali Bapak Ibu. Makkeda iye sengnge sakka Bapak Ibu, wajib hukumna. Pada-pada tu wajibna sempajangnge. Makanya Puang Allah Ta'ala napasitonrei. Aqimus shalah wa atuz zakah. Tettongi sempajangnge, passui sakka'na waramparang. Magi Bapak Ibu, mega ladde tau makanja sempajanna. Paresse sempajanna luar biasa. Pabbere jama, patahajju, passempajang duha, sininna sempajang sunna najama maneng. Rajin mappuasa, puasa wajib, puasa sunna najama maneng. Rajin mangaji, rajin massikkiri. Tetapi jamaah dimuliakan Allah, ketika diperiksa persoalan sakka, mega ladde tau de nasilolongeng sakka'na jamaah dimuliakan Allah. Taddampengi kai. Mega ladde tau de namammukka sakka'na ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya saya sampaikan, hati-hati ko sakka jamaah dimuliakan Allah. Mega ladde tau matu manrasa-rasa ko ahera, aga panrasa sakka'na de namakanja. Ketika ada orang yang sudah wajib mengeluarkan zakat, tapi de nafassui sakka'na waramparanna. Di dalam hadisnya Nabi, "Man atahu Allahu malam," nigi-nigi ware warampara ri Puang Allah Ta'ala, "malam yuaddi zakah," na de napassui sakka'na waramparanna, "mussila lahu maluhu sujaan," maka iyaro waramparanna barubai matu mancaji ula. Jadi itu waramparangnge de'ena makanja sekke'na. Berdasarkan hadisnya Nabi, berubah mancaji ula. Iyanaro panrasaki. Inaro panrasai sininna tau de napassu sekke. Gangkanna kasi onro sessana nasaba pura si yemma, pura si itoa, pura si ibalebba dan seterusnya. Napodangngi ro ulae, "E ula, magi kasi mupanrasa-rasa laddekka? Magi kasi musissai laddekka?" Nataniana je pato batebu kasi panrasa-rasa kai. De wissa upammu paja kasi sessa ka panrasa-rasa ka. Niga je sitongeng-tongenna iko? Niga iko? Magi tu musessa ka makkue? Makkedai ulae, "Manaka je de missengngai? Ana maluka, iya na waramparammu." Ini penjelasan dalam hadis. "Ana maluka, iya na je waramparammu. Ana kanzuka, iya na warampara turingka, mutangkung, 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 murekeng, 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 esso wenni. Mutambai, mutambai, mutambai esso wenni. Iya na waramparammu, napancaji ula ka Puang Allah Ta'ala untu simata panrasa-rasako." Nauzubillah, summa nauzubillah. Harta, jamaah dimuliakan Allah, yang sangat kita sayangi, yang sangat kita cintai, terkadang bukan menjadi kawan, tapi menjadi lawan, jamaah dimuliakan Allah. Makanya jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, waramparangngi Bapak Ibu, maladdessenna ipoji di rupa tauwe. Makanya jamaah dimuliakan Allah, ibadah yang paling berat dilakukan adalah ibadah yang berkaitan dengan harta. Matana ijama. Sempajangngi maringang, puasai maringang, hajji maringang. Magi pale Ustaz, Nabi gamoto menre haji, mannessero haji 100 juta cocok ni. Mega to menre haji. Dan ini butuh biaya, berarti harta jamaah dimuliakan, harta dan diri jamaah dimuliakan Allah. Kenapa banyak orang menunaikan ibadah haji? Nasaba engka gelarna. Sementara sekke ka degaga gelarna jamaah dimuliakan Allah. Degaga gelar iruntu narekko to mappassu sekke. Makanya jamaah dimuliakan Allah, matana napego tauwe sekke'e, hadirin sekali. Kenapa berkaitan dengan harta? Jadi agi-agi tu nasisumpu sibawa waramparangnge secara hakikat matana ijama. Makanya jamaah dimuliakan Allah, mega ladde tau makkuke Bapak Ibu sisala-sala. Aga pa sisala itu waramparang. Tapi tadi kadangi makkuke. Sisala itu mabbeli bola waramparang, mabbeli dara waramparang, mabbeli galu waramparang, mabbeli balu waramparang. Bahkan siaga ganna tau massilessureng. Massilessureng siddi ambo, siddi indo. Massilessureng jamaah dimuliakan, sibongkang, sitongkang. Aga jamaah dimuliakan Allah. Aga pallagai waramparang, hadirin sekalian. Onro maladde'na napoji tauwe, yasengngi waramparang. Makanya ketika ibadah berbicara masalah harta, pasti matana napapole, jamaah dimuliakan Allah. Makanya harus kita biasakan, hadirin sekalian. Tapabbiasa aleta mabbere. Jadi salah satu cara agar kita ini mudah mengeluarkan zakat, kita harus selalu latihan, hadirin sekalian. Kita harus selalu melatih diri, paturi mabbereki, mabbereki. Apalagi kalau kita mulai dari awal, hadirin sekalian, depa kasi nakennaki sekka, tapi alhamdulillah setiap subuh, sedekah subuh 2.000, 5.000, 10.000, dan seterusnya, hadirin sekalian. Kita harus selalu latihan memberi, hadirin sekalian. Ketika kita rajin latihan memberi, maka zakat itu pasti tidak terasa, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna atau mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke hadir. Jadi ingat Bapak Ibu, salah satu kunci agar mudah mengeluarkan zakat harus selalu latihan dan harus dipaksa, jamaah dimuliakan Allah. Kenapa? Karena zakat ini bukan main-main. Ini adalah kewajiban dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam Al-Quran dijelaskan, "Walladzina yaknizuna dzahaba wal fiddah wa la yunfikunaha fi sabilillah fabasysyirhum bi'adzabin alim. Yauma yuhma 'alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum, hadza ma kanastum li anfusikum." Iya matu ku ahera, ipallai ro waramparanna tau de napassu sakka. Pura ipalla waramparanna, naseng Puang Allah Ta'ala, yalai ro waramparanna ipancaji setrika. Niga melo setrikan? Alena, jamaah dimuliakan Allah. Yestrikanni linrona, yestrikanni alekke'na, yestrikanni benre'na, jamaah dimuliakan. Kenapa? Nasaba mappunnai waramparang de napassui sakke'na. Ingat hadirin sekalian, di dalam harta kita, Bapak Ibu, sitongenna ada haknya orang, Pak. Mengambil hak orang, memakan hak orang, kita tahu sendiri akibatnya. Kalau mengambil haknya orang, memakan haknya orang, wa fi amwalihim haqqul lisailin. Itu pernyataan Allah di dalam Al-Quran. Wa fi amwalihim haqqul lisailin. Di dalam harta mereka ada hak orang-orang miskin, fakir, jamaah dimuliakan Allah. Berarti ilalenna waramparatta e, tania tidi punna, Bapak Ibu, engka appunnanna tau, kasihlah bagian daripada mereka semua. Contoh misalnya, loki pasae, melliki bale ulawa make loppo, pada rajanna angkangulengnge. Loppona iye bale tallie. Idi ga punna maneng iye balewe? Ah, kattani idi punna, jamaah di, yakko iko maneng punna nappamu masema. Kangero bukunna kattani idi punna. Niga punna ero bukunna? Coki punna, jamaah dimulia. Jadi ero bale loppoe talli kattani idi mappunnai maneng, engka appunnanna tauwe koro, appunnanna olokoloe, jamaah dimuliakan Allah. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke hadir. Makanya kita harus berhati-hati dengan zakat ini. Mega ladde tau matu manrasa-rasa, masessa ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala oleh karena persoalan zakat, jamaah dimuliakan Allah. Makanya untuk detailnya ini silahkan datang ke Departemen Agama atau ke Baznas, tanyakan ini, Pak, persoalanna sekke'e. Ye, waramparatta takkutana maneng, jamaah dimuliakan Allah, supaya mapaccing itu waramparangnge, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa. Masalah pengeluaran zakat kan sudah ada lembaga amil zakat tasbih. Kita bisa bawa ke sini, jamaah dimuliakan. Ini disalurkan, hadirin sekalian. Dan kita lihat sendiri, setiap malam ketiga disalurkan itu zakat, hadirin sekalian. Jadi makanja bagena, jamaah dimuliakan Allah. Atau kita bawa ke Baznas dan seterusnya, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke hadir. Terkadang orang tidak memahami hakikat daripada zakat. Hakikat zakat, jamaah dimuliakan Allah, itu adalah An-nama. Apa itu an-nama? Tumbuh. Jadi ko meloki patattambai waramparatta, patuai waramparatta, passui sakka. Makanya hadirin sekalian, orang yang rajin mengeluarkan zakat, insya Allah hartanya itu bertambah. Depa gaga tau Bapak Ibu makkasiasi nasaba mappassu sekka i, jamaah dimuliakan Allah. Seluruh orang yang rutin, rajin mengeluarkan zakatnya, maka hartanya itu bertambah. Makanya Nabi mengatakan, "Ma naqasat sadaqatum min mal, bal yazdad." Tiga kali Nabi mengulang ini. Sedekah itu, infak itu termasuk zakat, itu tidak mengurangi harta, jamaah dimuliakan Allah. Justru dengan zakat, maka harta kita bisa bertambah, jamaah dimuliakan Allah. Yang kedua, zakat itu, Bapak Ibu, bimakna at-tazkiyah, artinya mensucikan. Jadi harta itu, Bapak Ibu, suci karena zakat. Tapi ingat, narekko anu haram memetto, pole yang haram, jamaah dimuliakan, kau korupsi, kau tipu orang dan seterusnya, meskipun mupassu sekke'na atau muabbere maneng, tetap tidak bersih. Jadi anu harangnge de napaccingi sekke, jamaah dimuliakan Allah. Insya Allah, yakko mapaccingi waramparangnge, Bapak Ibu, amang. Amattu waramparangnge narekko mapaccingi. Makanya Bapak Ibu, terus terang, malam ini masiri-siri ka seddi maccarama. Apalagi tema ini, Bapak Ibu, ini adalah termasuk tema titipan. Terus terang Bapak Ibu, semenjak rumah kami kebakaran, masiri ka maccarama, jamaah dimuliakan Allah. Apalagi tentang zakat. Kenapa? Nasaba engka rumor yang beredar dan sampai di telinga saya mengatakan makkada, "Iro sase tau dena makanja sekke'na waramparanna. Buttinna nanre api bolana." Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu, makanya tadi saya katakan masiri-siri kaja, karena ini adalah amanah, maka saya siap, jamaah dimuliakan Allah. Tabe maraja. Ternyata Bapak Ibu, hikmah di balik kebakaran yang menimpa kami ini, betul-betul ini adalah ujian dari Allah. Ini menambah kedewasaan kami, pemahaman kami. Ternyata banyak hikmah, hadirin sekalian. Salah satu hikmahnya, hadirin sekalian, alhamdulillah, ada yang memberangkatkan kami haji tahun ini. Makanya waktu saudara kami Pak Usman sering telepon atau WA dan seterusnya, terkadang kami hanya membalas, "Mohon maaf, saya di luar daerah." Kenapa, Bapak Ibu? Saya ada orang yang memberangkatkan kami haji tahun ini. Ini adalah hikmah di balik musibah yang menimpa kami. Dan masih banyak, jamaah dimuliakan Allah. Ternyata, hadirin sekalian, sudah banyak donatur ini. Sudah banyak orang digerakkan hatinya, tuli podanga sampai sekarang nih, Pak. Tabangunni bolata, Ustaz, tapodang mukka siaga kekurangan. Bukan hanya satu orang, hadirin sekalian. Banyak orang ini, banyak orang yang digerakkan hatinya, telepon saya, "Ustaz, tabangunni bolata. Tapodang mukka aga tapparelluang." Bukan hanya satu orang nih, Bapak Ibu. Jadi, ko melo na jamai tau matakkong ke adi, insya Allah cepat selesai, hadirin sekalian. Inilah hikmah di balik musibah, jamaah dimuliakan Allah. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke hadir. Jadi intinya, Bapak Ibu, saya kembali ke pembahasan awal ini, iyaro waramparatta, Bapak Ibu, tarekengi, poletta tarekeng, hadirin sekalian, jangan sampai nakennani sakka, takkada de'pa nakennaka. Nasaba engka toje tu tau nakennani sakka, tapi de namelo mangaku nakenna. Tori tauwe mi natunju makkeda, "Iyanami tu nakenna sakka, iye di bangsanana nappa 10 hetto galu. Depa nakennaki sakka." Turi nase de, hati-hati ki, jamaah dimuliakan Allah. Makanya engka yaseng sakka, engka yaseng rakka, engka yaseng lakka, engka to yaseng wakka. Hampir sama ini. Yasengnge sakka itu ada perhitungannya. Kemudian lakka, yasengnge lakka pannau-nau. Nasa idi'na tu mapeddi alakka lo massappa, nyameng patu Pak Ima yaleng sakka, makkero modele daro. Engka to yaseng wakka, kega yaseng wakka, hadirin sekalian, melomi mabbere sakka, benena mi narea. Nareke sakkana 50 juta, nasala limana, jokka nolo melli aga-aga, aga gi memelli, benena mi nalea. Tania sakka, iya wakka mi. Tabe maraja. Kalau suami kaya, kemudian suami kasih zakat kepada istrinya, boleh atau tidak? Tidak boleh. Kenapa? Karena istri adalah tanggungan. Ubali, istri kaya, suami miskin. Kemudian istri kasih zakat kepada suami. Boleh atau tidak? Boleh. Kenapa boleh? Karena suami itu bukan tanggungan istri, tapi istri adalah tanggungan suami. Seluruh yang ditanggung, de' nawedding nakenna sakka, termasuk orang tua dan anak, jamaah dimuliakan Allah. Bapak Ibu hadirin hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira demikianlah Bapak Ibu apa yang sempat kami sampaikan ini. Mudah-mudahan menambah keilmuan kita dan insya Allah kita semakin khusyuk, khususnya dalam mengeluarkan zakat. Tomatoakku engkae hadir, harapan kami Bapak Ibu pada tarekengngi poleatta, jangan sampai sudah mencapai nisab, na de'pa tapassui, tarekengngi poleatta, waramparatta, hadirin sekalian, yakko nakennani sakka, maka ingat, keluarkan zakat, karena zakat ini ibaratnya kotoran di dalam harta, hadirin sekalian. Tapassui itu anu macaripae, aja nacaripaiwi anu mapaccingngi, jamaah dimuliakan Allah. Sekian dan terima kasih. Kita tutup bersama baca doa kifaratul majelis. Subhanallahi wa bihamdi, subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.